السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuru mappoji lao ri sese rajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba elo ullena nato pada engkaki hadir ri laleng masiji'e. Mammagi-magi niat madecetta naterima lempui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji saba'i asalamaketta ri duai wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua ahera. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri laleng seddi haddese papole ri pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkedanna, iyaro atie wedding mato taiseng. Aga yaseng, hati itu juga bisa berkarat sebagaimana berkaratnya besi ketika terkena air. Iyaro atitta wedding mato taiseng. Na aga passabarenna iyaro atie sehingga taisengngi, iyanaritu papoleta dosa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona passabarenna, Bapak Ibu. Narekko engka aga-aga tuju-tujuki, biasa ladde'ni tania Puang Allah Ta'ala nomoro siddi yonroi mabbuang sanre. Padahal mapahang ri seseta makkeda, "Innallaha ala kulli syai'in qadir. Wallahu muhitun." Di ero Puang Allah Ta'ala, elena maneng pattentui sininna aga-aga engka ri lebo'na iya tanae. De' gaga wedding siddi daung taddenna pole ri seddi pong aju, narekko de'na puelo'i Puang Allah Ta'ala. De'na massolo uwaina salo'e narekko tania Puang Allah Ta'ala puelo. De'na nonno bosie narekko tania Puang Allah Ta'ala puelo. Adising-disingetta de'na jaji narekko tania Puang Allah Ta'ala puelo. Termasuk alasangetta ketika kita sakit, de'to malasa narekko tania Puang Allah Ta'ala puelo. Tapi magero pale idi rupa tauwe narekko engka tuju-tujuki samanna nomoro duai Puang Allah Ta'ala. Karena ada yang menghalangi, aga naro menghalangi, hijabuhu zambun. Yang menghalangi adalah dosa. Mari kita renungkan bersama, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narekko mapeddi ulue, tappa aga yengngerang? Bodrex. Bolokekki, tappa aga yengngerang? Stop call. Penyakit makambu, tappa aga yengngerang? Roma. Narekko malasaki, nomoro siddi yengngerang, iyanaritu pabburai. Padahal sitongenna ada, sikanja-kanja'na, narekko malasaki, niga nomoro siddi yengngerang, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Tania pabburai. Tapi de'tona makkada Puang Allah Ta'ala yengngerang, de'to makkuraga. Tetto toki makkuraga. Gangkanna mapeddi ulunna minung Bodrex, paja. Nallufaini alhamdulillah. Wettunna menre asam lambungna, minungngi Proma, paja. Nallufena, alhamdulillah. Kenapa sampai demikian? Karena ada yang menghalangi kita, iyanaritu dosa lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna, iyanaritu maropai ati, yarega peseng ati. Bukan hanya kita, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Seddi nabinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, riasengnge Nabi Musa alaihi salam. Salah satu nabi Allah yang mulia, Nabi Musa alaihi salam. Engka nengka wettu Nabi Musa mafaddi isinna. Mello doangngi ku Puang Allah Ta'ala. Cocok. Jadi, wettunna mafaddi isinna mello doangngi ku Puang Allah Ta'ala. E Puang, awerekka patunjuk pabbura, iye weddingnge ufake burai isikku nafaja. Ketika itu Allah menjawab doanya. Allah ijabah doanya Nabi Musa alaihi salam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, alaka daung kecce, mutempele iko bangimmu. Ya. Akhirnya mala daung kecce Nabi Musa alaihi salam, natempele iko banginna. Iyatona ro sabarenna, nafaja faddi isinna. Tapi ternyata setelah satu minggu berlalu, kerengngi pemeng iro faddi isinna. Jadi faddi isinna takkappoi pemeng. Aga najama Nabi Musa alaihi salam? Tappa jokkai sappa daung kecce. Ditempel di giginya, ditempel di pipinya. Purana nafaddekke ero daung kecce e, nasengngi alena faja, Allah fede boroi banginna. Mangittu banginna Nabi Musa alaihi salam. Gangkanna mello doangngi ku Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aga passabarenna tatambai faddina isikku? Bukankah ini yang engkau ajarkan?" Iya ta pura tapaggurungekka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, iyaro wettummu mala daung kecce ri bunga malasamu, mappasaddimui atimmu makkada de makuasa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Saba'mi itu daung kecce e, sehingga sakit gigimu itu sembuh. Paja itu faddi isimmu. Tapi ketika engkau sakit lagi, malasako pemeng, tania na iya bunga mangerang. Bukan saya yang kau ingat pertama kali, tapi lebih masengerengi daung kecce dibandingkan aleku. Cemburu ka Musa." Jadi, iyaro passabarenna Nabi Musa alaihissalam, de nasauwi ro paddisinna, tapi tattambami gara-gara aga? Puang Allah Ta'ala tambai. Apa hikmahnya? Baja sangadie na engka lasa tuju-tujuki. Sukkuni bateta makkuraga. Ricoba manenni sininna pabburae, tapi de'pa nafaja. Belum sembuh. Nulle ro kafang, de nangkatta mabbuang sanre ku Puang Allah Ta'ala. Engka mofa mompo ri pallawangetta, engka mofa mompo nawa-nawa ri seseta, makkeda iro pabburae papaja lasata. Itu. Macenneki Bapak Ibu, semua dokter terhebat di dunia ini. Aja na tamabela. Jokkani puskesmas, narekko engka lasatta. Lettuki puskesmas, de gaga dottoro langsung nawereki pabbura. De gaga pauruntu ya dottoro ko jokkaki mapparessa, langsung naleki pabbura. De gaga. Tapi aga najama? Mesti makkutana, aga keluhatta, Pak? Naseng mafeddi wettakku. Aga pura tanre? Naseng puraka manre fau sibawa peppi. 17 ladanna. Oh, iyanatu naseng. Engka naseng pabbura asam lambung tanre. Asam lambutta menre iyatu. Mesti muniga dottoro andalan ko lewu'na tena, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Makkutana ko to malasa. Magiro? Nasaba memang yasengnge asaungeng. Memang yasengnge lasa, pole kore Puang Allah Ta'ala. Makanya aja kamma engka ri pallaungetta, wettunna malasa kafau-fau. Narekko pajamokka malasa, menreka ko Bulu Bellang maggere bembe. Aga sita ko iyaro? Natennia Bulu Bellang pasauki. Aja takafau-fau. Lettui bolana masemmengngi anakna, nakarawi pellana. Nasengai maccui setanna pallawangenna ponrangnge. Paja anakna jokki mallippessang mani. Berarti masolangi akidata nasaba de'pa rijeppui makkada iya mabbere'e lasa Puang Allah Ta'ala, iya mappasauwe Puang Allah Ta'ala mato. Jadi kalau ada di tengah-tengah kita pemahaman pakkuaro, berarti masolangi atikere, masolangi akidah. Maka kita perlu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torrewe mabbuang sanre lo Puang Allah Ta'ala. Sussa tujuki farewe lo Puang Allah Ta'ala. Nyameng tujuki farewe lo Puang Allah Ta'ala. Apa nyamengngi isussai Puang Allah Ta'ala maneng tu. Narekki Puang Allah Ta'ala nyameng, aga katana supaya matanre sukkuru'e. Narekko narekki Puang Allah Ta'ala anyameng-nyamengeng, madodo sukkuru'e, maka Allah akan hilangkan itu. Narekki Puang Allah Ta'ala sussa, magi narekki Puang Allah Ta'ala sussa? Kenapa Allah kasih itu? Nasaba nakkiloriki Puang Allah Ta'ala mancaji to sabbara. Imi tu bawang. Na de'gaga fawale'na iku to sabbara. Innallaha ma'as sabirin. Sangadinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Aga akkattana narekko Puang Allah Ta'ala garansiki makkeda iyaro to sabbarae sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti to salama iye. Aga yaseng to salama, icata yasenna, itama laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, gimana tasappa? Semua orang cari ini. Asalamakeng ri lino, asalamakeng ri akhirat. Maka kita harus menjaga itu, selalu membersihkan hati kita. Jaddidu imanakum. Rasulullah sampaikan, "Jaddidu imanakum." Makkutana sahabat, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Bagaimana caranya kita selalu memperbaharui iman itu? Pekkoi carana suro Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, perbanyaklah membaca kalimat la ilaha illallah. Iro paggoncinna. Tapi iya aga-aga maringengnge ta. Samanna seddi matana ri seseta. Tabe taparjangka dampa Bapak Ibu dan. Kalau saya bertanya, niga iya essoe pura baca kalimat la ilaha illallah ri siliweng sempajangnge? Jarang kapang tu? Jarang. Padahal ini kalimat sakti, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. De'gaga katanrangkan. Kaseddi panrita marajata. Kebetulan yolli ilo mattahlele. Ya, ada salah seorang jamaah meninggal. Yolli ilo mattahlele panritata. Panrita maraja koro kampungnge. Gangkanna ifunnai bola, naissenna engka melo iye to panritae, maggere sapingngi, pappakalebbi sa. Gurutta melo engka, maggere sapingngi. Tenne bembe, tenne manu, tapi sapi nagere. Tapi ketika anre gurutta tiba di rumah itu, iyaro funnai bola, aga harapanna? Mette gurutta koro monro, mattahlele, kemudian melo doangeng itu mate. Tapi lettu gurutta aga mi nabaca? La madeng. Ini melo ada baca. La, dia pernah lettu la ilaha illallah. La ilaha. Ini melo. Makkeda funna bola. Mana gurutta masih jalan ada madeng, napiro nabaca? Keberatan i funnai bola, magi keberatan, Pak, maggere sapi. Gangkanna makkeda i funnai bola, "Gurutta, adega tangke i sapi e? Sapi ji ugerekaki. Sapi." Makkeda gurutta, "Tasekkammai matanre angke'na sapi dibandingkan iya messu fele tinuppe. Lebih matanre to angke'na." Gangkanna makkeda gurutta, "Tebbangang anu, aga senna? Kaluku, bata kaluku. Tebbangang bata kaluku, ala ku seddi sapi." Gangkanna gurutta menre ko sebelah kanan, sapi sebelah kiri. Kako, pengharapatta tentu matane sapie. Wettunna menre sapie, matane memang sapie. Jadi gurutta lebih maringan timbanganna. Tapi makkeda gurutta, "La ilaha illallah." La. Tappa menre iye. Maringangi sapie. Makkeda mitani. Masa kammai gai kalimae, maringa-ringa, matane iye. Lebih matane dibandingkan sapi mukiri. Maro. Apalagi narekko engkaki pannennungengngi, baca iye, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Pabbusa-busa timu, "La ilaha illallah." Ya. Ada juga kalimat la ilaha illallah istimewa. Doanya Nabi Yunus alaihissalam. Saya baca dalam satu kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki Al-Hasani, Abwabul Faraj. Ya, bukunya Abwabul Faraj. Di dalam buku itu saya baca, makkeda, iyaro Nabi Yunus alaihissalam, wettunna nasalai umma'na. Apa itu Nabi Yunus alaihissalam magelli umma'na. Magi na magelli, metta ladde'ni maccarama, na de'gaga melo mengkalinga ada. Tuli mappangaja, mappangaja, na de'gaga umma'na melo mengkalinga adanna. Gangkanna melo doa ke Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, azab semua ini. Callang manekka, Puang." Nasalero kampongnge Nabi Musa alaihissalam, de' napermisi ke Puang Allah Ta'ala. Gangkanna lo makkappala Nabi Musa alaihissalam. Iro wettue, aga senna he. Maja cuaca. Maja cuaca. Bumbangnge maluppu bumbangnge. Angingnge makencang. Gangkanna pakkappalae nasaba naseddingngi labu kappalae ku makkoi keadaan. Nabbiang maneng barangnge. Abbiang maneng barang matane'e. Cappu manenni baranna tauwe matane'e nabbiang. Ih, samanna melo mopi telleng. Makkedai kaptengnge, "De', tania bara bawa tu parellu ipanonno. Harus tongka nonno siddi tauwe." Akhirnya diundi. Iya. Iyarisanni, niga-niga asa matu messu, itonaro iyabbiang nonno. Diundi, niga asa messu. Asanna Nabi Yunus. Makkedai kaptengnge, "Katanya itu biasa, ya." Diulangi. Asanna Nabi Yunus messu. Diulangi. Asanna Nabi Yunus messu. Gangkanna Nabi Yunus makkeda, "Ya metto tu kapang." Makanna Nabi Yunus turun dari kapal, ditelan oleh ikan. Yemma iko bale. Siaga ettana Nabi Yunus alaihissalam ilalenna bale, 40 essona, 40 wenninna. Narekko engka tau labu ko saloe, aja na to makkeda 40 essona, 40 wenninna, sijang de gaga mubba, makkedaki mateni tauwe. Iya. Sijang koro yawa, de gaga mubba, makkedaki mateni tauwe. Tapi Nabi Yunus alaihi salam, 40 hari, 40 malam di dalam perutnya ikan. Tempat yang begitu gelap, tempat yang begitu sempit, macekke. Tapi salama'i Nabi Yunus alaihi salam, passabarenna aga nabaca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iyaro nabaca. "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Maka siapa hambanya Allah? Makkeda anre guru Sayyid Muhammad bin Alawi, siapa hambanya Allah yang membaca doa ini? Doana Nabi Musa alaihi salam, mawere'i Puang Allah Ta'ala, masiri Puang Allah Ta'ala narekko de narengngi aga-aga iya engka nellau. Narekko engka to mello doang, nafaddiolo nabaca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalim." Mawere'i Puang Allah Ta'ala narekko de'na ijabai farello doangenna iya tauwe. Sebagaimana yang terjadi pada nabinya Allah, Nabi Yunus alaihi salam. Makkeda tanre gurutta dalam kitta ero. Nanigi-nigi tau malasa, nabaca iye, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Arba'ina marratan. 40 kali. Kita baca ro, 40. Summa mata. Nasaba iyaro lasana nassabari namate iro rufa tauwe. Ajrun syahidun. Makkedai anre gurutta, orang ini akan diganjar pahala syahid. Akan mendapatkan ganjaran syahid. Yaregga iyatu malasae, narekko nabacai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi 40 kali, namatero nasaba lasana, maka dia akan mendapatkan pahala syahid. Na iya mua narekko pajai lasana, sembuh sakitnya, nasabari namadising, makkedai anre gurutta, "Ghufirallahu dzunubah." Yaddampengi dosa-dosana. Ketika dia sakit membaca ini, mati, maka mendapatkan ganjaran syahid. Narekko madisingngi, maka Allah akan ampuni dosa-dosanya orang itu. Kemudian, siapa yang membaca ini 41 kali sesudah sholat subuh tidak terputus. Jadi purana massempajang subuh, langsung nabacai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. De napettu. De napettu ero 41, aga yaseng makkeda de napettu. De natetto jolo mabbicara, de nalo maga, de namaga gitu. Pokok tudangi, de napettu nabacai 41. 41 kali. Aga fadilana? Apa manfaatnya? Makkeda anre gurutta, maka urusan dunianya, urusan akhiratnya Allah yang jamin. Narekko Puang Allah Ta'ala na makkeda urusan dunia, urusan linota, urusan akhiratta, Puang Allah Ta'ala jamin. Berarti tidak perlu lagi ada kekhawatiran. De'na gaga kekhawatiran ri seseta ri fassaleng linoe. Sininna gagae. Termasuk persoalan rezeki, termasuk persoalan kesehatan. De'na perlu risau. Apalagi urusan akhirat. Kenapa? Karena tentu Allah akan ganjar dengan pahala yang luar biasa. Jadi, nigi-nigi tu bacai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41 sesudah sholat subuh, de napettu ro nabaca, maka Allah akan jamin urusan dunianya, maka Allah akan jamin urusan akhiratnya. Sining tomatoa malebbiki engka riamaseri Allah Ta'ala. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala memang nakkeloreng manekki je tu mancaji tu salama. Puang Allah Ta'ala de'gaga aya iruntu, de'gaga haddese iruntu, makkelorengngi itu rupa tauwe mancaji to lise neraka. De'gaga tu aya'na Puang Allah Ta'ala mabbere petunjuk makkeda kue lalengnge iye mujama tama ku neraka, de'gaga. Tapi banyaknya ayat, banyaknya hadis yang menunjukkan makkeda ko melo ko tama suruga iye mola lalengnge. Tapi maga tofi di rupa tau aga-aga de'na ijellokekki melo tofa yola. Anu manessani je tu de'na najellokekki Puang Allah Ta'ala, magi tofi je na idi rupa tau melo siki mola ro lalengnge. Pada je tu. Akko mengaspalli lalengnge. Saya sering mendapatkan itu mengaspal laleng ko jalan raya. Kailengi pallawa. Engka tu uruntu pangoto. De metono le sabbara. Nalula maneng ro pura aspal maddekke-dekke, itu aspal ko banna. Niga masolang? Idi mato masolang, masolang banna oto. Na manessani tu ilawai ki. Magi si melo mola. Makku matero rupa-rupa soal agama. Tanra nakiloretta Puang Allah Ta'ala untuk mancaji salama. Manniaki jama seddi deceng, Bapak Ibu. Ya, ini niat. Kita berniat dalam hati mengerjakan satu amalan. Meloki jama seddi deceng misalna. Ini ya. Baca ko subui, meloka massidekka 10.000 ku masijie. Sudah niat untuk melakukan namanya sedekah subuh. Ya. Pura niat ni. Sisenna motoi, kebetulan ban mani tauwe namoto maffarri-farri niro. Mabbaju mallipa. Selesai mallipa nengkalinga tekkama, matteruni lao masiji. Nagas motorona. Lettu masiji e, nappi nasadari, Allah, nalufettiwi di 10 sebbu. Padahal pura niakaro. Tapi orang ini sudah dicatat pahalanya, lolongenni siddi deceng asenna. Lolongeng siddi deceng. Narekko najamai, narekko nafadduhe na ero, manniai jama deceng ele'e, najamai deceng ele'e dua appalanna. Kebalikannya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narekko engka tau mannia masalah, mannia untuk jama siddi dosa, de' tu nacata malaika'e gangkanna ijama itu dosa. Tidak dicatat itu. Ijama pi tu dosae, nappa nacata malaika'e. Itu pun dikasih waktu. Dikasih kelonggaran. Narekko jamaki dosa ri wettu ele'e, de'na langsung nacata malaika'e. Magi, makkeda malaika'e, "Toba ammani matu ko tangasi, rogi-rogi ka maccata." Ya. Narekko jamai dosa umma'na Nabi Muhammad ri tangassoe, de'na langsung nacatai malaika'e. Makkeda malaika'e, "Toba ammani matu konni." Narekko toba konni berarti tadde manasi. Nasaba iyatu umma'na Nabi Muhammad, narekko jamai dosa ri wettu ele'na toba tangassoe, maka Allah akan ampuni itu. "Innallaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musi'an nahar." Iyaro Puang Allah Ta'ala nafallebba'i addampengenna ri sesena to engkae jama dosa ri tangassoe toba ri wenni. "Wa bin nahari liyatuba musi'al lail." Makkotoparo pemeng, narekko engka tau jama dosa ri wenni, namello addampeng ele, maka Allah juga akan maafkan. Rokanjana jamaki dosa mello addampeng, addampengi Puang Allah Ta'ala. Bahkan saya baca dalam satu hadis itu, narekko engka tau jama dosa ele toba tangasso, maka Allah akan ampuni. Najama si dosa ri wettu wenni, dosa yang berulang maksud saya ini. Toba si, naddampengeng si Puang Allah Ta'ala. Bajanna naulangi si dosana, toba si, naddampengeng si Puang Allah Ta'ala. Sampai dalam hadis itu saya baca beberapa kali, sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iko mani bawa jama ko dosa, yang penting melo moko toba." Bahasa kasarana to, "Iko mani bawa. Yang penting melo moko toba." Tanda sayangnya Allah pada seorang hamba. Tanra pappojinna itu Puang Allah Ta'ala, lori atanna. De'pa matu ijama decengnge, manniaki jama decengnge, nacata itu malaikat decengnge. Ne kebalikanna, narekko manniaki jama dosa, de'na langsung nacata malaikat, jangan sampai makkeda malaikat, "Toba ammani matu." Jamaah dirahmati Allah, maka sebagai kesimpulannya, iyaro Puang Allah Ta'ala harus selalu engka ri paringeratta, Bapak Ibu. Akka-akkana ajeta, sue-suena limatta, ile-ile'na matatta, harus selalu kita libatkan itu. Apa narekko mappettui paringerrangnge sibawa Puang Allah Ta'ala, inaro passabarenna matu namalomoki pugau yasengnge adorakang. Selama itu paringerrangnge tuli sisompungngi sibawa Puang Allah Ta'ala, maka tentu kita akan jauh dari maksiat. Iyanaro passabarenna napagguruki Nabitta, meloki matinro to mello doang, motoki mello doaki, massuki selio bolata, kita baca doa, masuk rumah baca doa, meloki mabbaju baca doa, meloki tama WC baca doa, massuki pole WC baca doa, tamaki masigi baca doa, massuki pole masigi baca doa. Kenapa? Supaya itu selalu tersambung, supaya tuli sisompung iyaro paringerrangnge sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saya kira itu yang bisa kami sampaikan. 1 menit lagi kita akan masuki sholat Isya. Tabe taparajangka addampeng Bapak Ibu, narekko mappusarai panitia masjid nanti setelah saya sholat, kemudian sholat sunnah, langsung pergi Bapak Ibu. Tabe taparajangka addampeng, karena saya ada acara takziah di Manisa sesudah Isya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.